Deffir wayagi, walaɣ lmelk nniḍen i d-yusan seg yigenni, yesɛa lḥekma tameqqrant, ddunit merra tfeǧǧeǧ s tmanegt-is. Iɛeggeḍ s ṣṣut ɛlayen, yenna: Teɣli, teɣli temdint-nni tameqqrant n Babilun. Tuɣal d tamezduɣt n ccwaṭen, d amkan anda ttnejmaɛen lerwaḥ imeɛfan, anda xeddmen leɛcuc-nsen leṭyur iɛefnen. Axaṭer tewwi leǧnas merra ɣer lǧehl s yir tikli-nsen. Igelliden n ddunit jehlen yid-s. Wid yettaɣen znuzun uɣalen d imerkantiyen s sselɛa ifazen i s-znuzun. Sliɣ i yiwet n taɣect i d-yekkan seg yigenni teqqar: Ffɣet seg-s ay agdud-iw, iwakken ur tɣellim ara di ddnub-is, ur ken-id-ttawḍent ara lmuṣibat ara d-yeɣlin fell-as. Axaṭer ddnubat-is ɛeddan tilas, wwḍen ɣer yigenni. Amek ara yettu Sidi Ṛebbi lbaṭel i texdem? Xedmet-as akken i wen-texdem. Ɛettbet-tt akter n wayen i ken-tɛetteb. Taqbuct-nni n lemṛar i tessew i wiyaḍ, ɛemmret-as-tt d lemṛar yugaren win tessew nettat. Akken tefka i yiman-is ccan, tɛac di lerbaḥ, ara s-tesseṛwum leɛtab d leḥzen, axaṭer teqqar: Aql-iyi am ugellid, ur lliɣ d taǧǧalt, ur ttissineɣ leḥzen. Daymi, deg yiwen wass ara d-ɣlint fell-as lmuṣibat, lmut, leḥzen, laẓ akked tmes ara tt-yeččen. Axaṭer d Sidi Ṛebbi, Bab n tezmert, i tt-iɛuqben. Igelliden n ddunit merra i iɛacen deg-s di zzhu d zzna, ad ttrun, ad meǧǧden fell-as, mi ara walin ddexxan i yettalin si tmes i iceɛlen deg-s. Imi ugaden ad ten-taweḍ txeṣṣart, bedden mebɛid qqaren: A tawaɣit-im, a tawaɣit-im, a tamdint n Babilun, tamdint tameqqrant yesɛan tazmert, deg yiwet n ssaɛa kan yeɣli-d fell-am lɛiqab. Wid yettaɣen znuzun ad ilin di leḥzen ameqqran, ad ttrun, axaṭer ulac win ara yaɣen sselɛa-nsen. Sselɛa-nni n ddheb d lfeṭṭa, idɣaɣen ɣlayen d iɛeqcan, lkettan n lfina akked lkettan azeggaɣ d leḥrir. Sselɛa n yal asɣar i d-yettaken rriḥa taẓidant, leḥwayeǧ akk ineǧren s wacciwen n lfil, s wesɣar ɣlayen d wayen yettwaxedmen s nnḥas d wuzzal akked rrxam. Ulac daɣen win ara yaɣen lqerfa, leɛqaqer, leɛṭer, lmur, lebxur, ccrab, zzit, awren rqiqen akked yirden, izgaren, ulli, iɛudiwen, ikerrusen n umenɣi akked yimdanen i rran d aklan. A tamdint n Babilun, ayen akken tettmenniḍ iruḥ-am, ibeɛɛed fell-am. Lerbaḥ-im d wayen akk mucaɛen ɣur-m ruḥen-am, ur tettuɣaleḍ ara ad ten-tafeḍ. Wid yettaɣen znuzun leḥwayeǧ di temdint-agi yuɣalen d imerkantiyen ad qqimen mebɛid, ad aggaden ad ten-taweḍ twaɣit, ad ttrun, ad ilin di leḥzen, ad d-inin: A tawaɣit, a tawaɣit! Tamdint-nni yellan am tmeṭṭut yettlusun lkettan rqiqen d llebsa tazeggaɣt ifazen, yettɛelliqen iɛeqcan ɣlayen, idɣaɣen n lyaman n mkul ṣṣenf akked ddheb, deg yiwet n ssaɛa kan, kullec yuɣal d iɣed. Lqebṭanat n lbaburat d ixeddamen-nsen, ibeḥriyen akked wid yettsafaren di lbabur ɣer tmurt-nni, qqimen mebɛid, ttɛeggiḍen mi walan ddexxan n tmes yeččan tamdint-nni, qqaren: Anta tamdint yecban tamdint-agi? Bdan ṭṭeggiren aɣebbar ɣef yiqerrayen-nsen, ttrun, ttmeǧǧiden, ttɛeggiḍen, qqaren: A tawaɣit-im, a tawaɣit-im, a tamdint tameqqrant isrebḥen wid akk yesɛan lbaburat di lebḥur. Deg yiwet n teswiɛt kan, tnegreḍ, tuɣaleḍ d iɣed. A wid yextar Sidi Ṛebbi, a wid i d-iceggeɛ ad beccren awal-is, a lanbeyya, ay igenwan, ilit di lferḥ ɣef wayen yeḍran yid-s. Axaṭer Sidi Ṛebbi iɛuqeb-itt ɣef wayen i wen-texdem. Imiren, yiwen n lmelk yesɛan tazmert tameqqrant yeddem-d tablaḍt annect n uɣaraf n tessirt, iḍegger-itt ɣer lebḥer, yenna: Akka ara tettuḍegger temdint tameqqrant n Babilun, ur tettuɣal ara ad d-tban. Ur nettuɣal ad nsel i ṣṣut n wid yekkaten snitra, d wid i icennun akked wid yekkaten ajewwaq d lbuq. Ur d-yettɣimi deg-m ṣṣaneɛ, ur nettuɣal ad nsel i yiɣuraf n tessirt. Ur tettuɣal ad d-tban deg-m tafat, ur nettuɣal ad nsel i taɣect n yesli d teslit. Ad tettwaɛaqbeḍ a tamdint n Babilun, imi imestujjar-im d nutni i yellan d imeqqranen di ddunit. Leǧnas merra ttwaxedɛen s ssḥur i txedmeḍ. Axaṭer Deg-m i yuzzlen idammen n lanbeyya, d wid yextar Sidi Ṛebbi akked wid merra yemmezlen di ddunit. Imiren, sliɣ i yiwen n ṣṣut ɛlayen deg yigenni, d ṣṣut n luluf n yemdanen qqaren: Haliluya! Lḥemd i Ṛebbi! Leslak, tamanegt d tezmert i Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ, axaṭer yeḥkem s lḥeqq d tidet ɣef tucmit-nni tameqqrant i iɣurren imezdaɣ n ddunit. Yerra-d ttaṛ n iqeddacen-is yemmezlen. Nnan daɣen: Haliluya! Times yesserɣen tamdint tameqqrant ur txessi ara, ad teqqim i dayem. 24-nni n lecyux akked rebɛa n lxuluq seǧǧden zdat Sidi Ṛebbi i yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma, ttcekkiren-t, qqaren: Amin, haliluya! Yeffeɣ-d yiwen n ṣṣut seg ukersi-nni n lḥekma, yeqqar-d: Ḥemdet Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ, kunwi merra yellan d iqeddacen-is, kunwi i t-ittḍuɛun am umeqqran am umeẓyan. Rniɣ sliɣ i luluf n yemdanen am akken d ṣṣut n lebḥer mi ara yekker, am tiyita n ṛṛɛud, i yeqqaren: Haliluya! Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ Bab n tezmert, yesbedd lḥekma-s. Ad nezhu, ad nefṛeḥ, ad t-neḥmed axaṭer tewweḍ-d tmeɣra n izimer, tislit thegga iman-is, yettunefk-as ad tels lkettan rqaqen yettfeǧǧiǧen. Lkettan-agi imettel-d lecɣal yelhan n wid yextar Sidi Ṛebbi. Lmelk yenna-yi-d: Aru ayagi, d iseɛdiyen wid i d-yettwaɛerḍen ɣer imensi n tmeɣra n izimer. Yenna-yi-d daɣen: Imeslayen-agi d imeslayen n tidet n Sidi Ṛebbi. Dɣa ɣliɣ ɣer iḍarren-is i wakken ad t-ɛabdeɣ, meɛna yenna-yi-d: Ḥader ad tseǧǧdeḍ zdat-i, axaṭer nekk d aqeddac n Sidi Ṛebbi am kečč, am atmaten-ik i yeṭṭfen di lexbar n lxir n Ɛisa Lmasiḥ. D Sidi Ṛebbi kan ara tɛebdeḍ. Tidet-agi i d-ibeggen Ɛisa Lmasiḥ, d tin i yettwellihen lanbeyya. Walaɣ daɣen igenni yeldi, iban-d yiwen uɛudiw d amellal, win i t-irekben isem-is Aḥeqqi d Tidet. Iḥkem s lḥeqq, yettnaɣ ɣef tidet. Allen-is am uḥeǧǧaǧu n tmes, yesɛa aṭas n tɛeṣṣabin ɣef uqerruy-is. Yesɛa yiwen n yisem, yiwen ur t-yessin, anagar netta. Yelsa abernus yeččur d idammen, ma d netta isem-is Awal n Ṛebbi. Lɛesker n igenwan lsan llebsa tamellalt n lfina yettfeǧǧiǧen, yerna ttabaɛen-tt ɣef yiɛudiwen imellalen. Yeffeɣ-d seg yimi-s yiwen ujenwi qeṭṭiɛen, iwakken ad yewwet lejnas, ad yeḥkem fell-asen s tɛekkazt n wuzzal. Ad ten-yerkeḍ am akken rekkḍen tiẓurin zdaxel lemɛinṣra. Akka ara d-ibeggen urrif n Sidi Ṛebbi Bab n tezmert. Yura ɣef ubernus-is akked umsaḍ-is: Agellid n igelliden, Sid n ssyadi. Walaɣ leɛqira akked igelliden n ddunit, snejmaɛen-d lɛesker-nsen iwakken ad nnaɣen d win irekben ɣef uɛudiw akked lɛesker-is. Leɛqira tettwaṭṭef nettat d nnbi-nni n lekdeb i ixeddmen lberhanat seddaw n lḥekma-s, swayes i ikellex imdanen merra yettwaḍebɛen s ṭṭabeɛ n leɛqira, yerna ttseǧǧiden zdat lmeṣnuɛ-ines. Ttwaḍeggren i sin d imuddiren ɣer temda tameqqrant n tmes i deg ireqq ukubri. Wiyaḍ mmuten s ujenwi-nni i d-yeffɣen seg yimi n win irekben aɛudiw. Leḍyur n yigenni ččan seg uksum-nsen armi ṛwan. Walaɣ daɣen yiwen n lmelk iṣubb-d seg yigenni, yewwi-d deg ufus-is tasarut n tesraft lqayen akked yiwet n ssensla tameqqrant. Yeṭṭef-d llafɛa-nni yellan d azrem-nni n zik, yellan d cciṭan, d Iblis, yeqqen-it s ssensla-nni iwakken ad t-yeḥbes 1000 iseggasen. Iḍegger-it ɣer tesraft-nni lqayen, yerra-yas aɣummu, izemmem-itt, iwakken ur ittkellix ara leǧnas alamma ɛeddan 1000 iseggasen, imiren ad yettwaserreḥ i kra n lweqt. Mbeɛd ayagi, walaɣ ikersiyen n lḥekma yettunefk i wid yeqqimen fell-asen ad ḥasben. Walaɣ lerwaḥ n wid iwumi ttwakksen iqerray ɣef ddemma n tidet n Ɛisa Lmasiḥ akked wawal n Sidi Ṛebbi. Walaɣ daɣen wid ur neqbil ara ad seǧǧden zdat leɛqira akked lmeṣnuɛ-ines, wid ur neqbil ara ticcert-ines ɣef wunyir-nsen neɣ ɣef ifassen-nsen, uɣalen-d ɣer tudert ad ḥekmen akked Lmasiḥ 1000 iseggasen. D wagi i d ḥeggu amezwaru. Ma d lmeyytin nniḍen, ur d-ttuɣalen ara ɣer tudert alamma ɛeddan 1000 iseggasen. Ama rrezg-nsen wid ara d-iḥyun d imezwura. Lmut tis snat ur sen-tzemmer ara, ad ilin d lmuqeddmin n Sidi Ṛebbi akked Lmasiḥ, ad ḥekmen akked Lmasiḥ 1000 iseggasen. Mi ara ɛeddin 1000 iseggasen-agi, Cciṭan ad yettwaserreḥ si lḥebs, iwakken ad ikellex leǧnas merra yellan di rebɛa n yixfawen n ddunit. Ḥaǧuǧ Maǧuǧ, yeɛni wid yellan d iɛdawen n Ṛebbi, ad ten-id-ijmeɛ i umenɣi d tirebbaɛ ur nezmir ad ten-neḥseb am ṛṛmel n lebḥer. Steɛmren akk ddunit, zzin i ugdud n Sidi Ṛebbi d temdint i iḥemmel, lameɛna yeɣli-d fell-asen uḥeǧǧaǧu n tmes seg yigenni yečča-ten. Imiren, yettwaḍegger cciṭan-nni i ten-iɣurren ɣer daxel n temda-nni n tmes d ukubri anda tella leɛqira d nnbi n lekdeb. Ad ttwaɛedben am yiḍ am wass i dayem. Walaɣ daɣen yiwen n ukersi n lḥekma ɛlayen d amellal akked win yeqqimen fell-as. Igenni d lqaɛa rewlen zdat-s, ur sen-d-yeqqim ara umkan. Dɣa walaɣ lmeyytin bedden zdat n ukersi-nni n lḥekma, am umeqqran am umeẓyan. Ldin tiktabin, teldi daɣen tektabt nniḍen yellan d taktabt n tudert. Lmeyytin ttuḥasben mkul yiwen ɣef leḥsab n wayen yexdem d wayen yuran di tektabt-agi. Lebḥer iḍegger-d akk wid yečča. Lmut d laxert serrḥent-d akk i lmeyytin. Mkul yiwen yettuḥaseb akken llan lecɣal-is. Lmut d laxert ttwaḍeggrent ɣer temda n tmes, tamda-agi n tmes i d lmut tis snat. Kra n win ur nettwajerred ara di tektabt n tudert, yettwaḍegger ɣer temda n tmes. Walaɣ igenni d lqaɛa imaynuten, igenni aqdim d lqaɛa taqdimt xfan, lebḥur ur d-qqimen ara. Walaɣ tamdint iqedsen tṣubb-d seg yigenni, tekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. D tagi i d tamdint n Lquds tamaynut, thegga am teslit icebḥen iman-is i yesli. Sliɣ i yiwet n taɣect tenṭeq-d s ṣṣut ɛlayen seg ukersi-nni n lḥekma, tenna-d: Tura, Sidi Ṛebbi yezdeɣ gar yemdanen, nutni ad ilin d agdud-is, netta s yiman-is ad yili yid-sen. Ad sen-yesfeḍ imeṭṭawen, ur tettili lmut, ur yettili leḥzen, ur yettili umeǧǧed, ur yettili lqerḥ, axaṭer leḥwayeǧ timezwura ɛeddant, ur ttɛawadent ara ad d-uɣalent. Win akken yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma yenna: Tura rriɣ-d kullec d amaynut. Yenna daɣen: Aru imeslayen-agi, axaṭer imeslayen-iw ṣeḥḥan yerna deg-sen lettkal. Yerna yenna-yi-d: Dayen, kullec yettwakemmel. D nekk i d Alfa, d nekk i d Umiga, yeɛni d nekk i d lḥerf amezwaru, d nekk i d lḥerf aneggaru. Lliɣ si tazwara alamma d taggara. Win iffuden, ad s-d-fkeɣ aman si lɛinṣer n tudert yerna baṭel. Win yeṭṭfen deg-i ur yeɣli ara, ad t-kafiɣ s wayen yuklal. Nekk ad iliɣ d Illu-ines, netta ad yili d mmi. Ma d ixeddaɛen, wid ur nettamen ara, imejhal akked wid ineqqen timegraḍ, wid ixeddmen ticmatin akked iseḥḥaren, wid iɛebbden lmeṣnuɛat d ssadat, imeskeddaben, wigi merra ad yili umur-nsen di temda n tmes ireqqen d ukebri. D tagi i d lmut tis snat. Yiwen si sebɛa lmalayek-nni yeṭṭfen sebɛa n teqbucin yeččuren d sebɛa lmuṣibat tineggura, yusa-d yenna-yi: Iyya-d ad k-d-ssekneɣ tislit, tameṭṭut n izimer. Imiren, irfed-iyi ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ufiɣ-d iman-iw ɣef yiwen wedrar ɛlayen. Issken-iyi-d tamdint n Lquds, tettṣubbu-d seg yigenni sɣur Sidi Ṛebbi. Tecceɛceɛ am lyaman yeṣfan yettreqriqen am ddjaj. D tamanegt n Sidi Ṛebbi i yersen fell-as. Zzin-as-d leṣwar ɛlayen, yesɛa 12 n tewwura. Mkul yiwet ibedd zdat-s yiwen n lmelk. Uran ɣef tewwura-agi yismawen n 12 n leɛrac n At Isṛayil. Tlata n tewwura wehhant ɣer ccerq, tlata ɣer lɣerb, tlata ɣer usamar, tlata nniḍen ɣer umalu. Leṣwar-nni rsen ɣef 12 n lsisan iɣef uran 12 yismawen n ṛṛusul n izimer n Ṛebbi. Win akken i yi-d-ittmeslayen, yeṭṭef aɣanim n ddheb iwakken ad yektil tamdint, tiwwura-ines d leṣwar-is. Tuɣzi d tehri n leḥyuḍ n temdint-nni ɛedlen. Yektal tamdint-nni, yufa lqis n 12000 n wannaren, ama di tuɣzi-ines, ama di tehri-ines, ama di laɛli-ines. Lmelk yektal daɣen laɛli n leṣwar n temdint s uɣanim-nni, yufa 144000 n iɣallen. Leṣwar-is bnan s lyaman, ma d tamdint tebna s ddheb iṣfan yecban ddjaj yettreqriqen. Lsisan n leṣwar-is reqqmen s yeẓra ɣlayen n mkul ṣṣenf. Amezwaru s lyaman n jasp, wis sin n safir, wis tlata s lyaman n agat, wis rebɛa n zumrud, wis xemsa n sardwan, wis setta n kurnalin, wis sebɛa n krizulit, wis tmanya n biril, wis tesɛa n tubaz, wis 10 n krisubraz, wis 11 n turkwaz, wis 12 n amitist. 12 n tewwura-nni ttwaxedment s tɛeqqcin, mkul tawwurt d taɛeqquct tameqqrant. Abṛaḥ n temdint-nni yessa s ddheb yeṣfan am ddjaj yettreqriqen. Ur walaɣ ara lǧameɛ di temdint-nni, axaṭer d Sidi Ṛebbi bab n tezmert s yiman-is akked izimer i d lǧameɛ-ines. Tamdint-agi ur tuḥwaǧ iṭij, ur tuḥwaǧ aggur i wakken ad s-d-fken tafat, axaṭer d tamanegt n Sidi Ṛebbi i tt-ittnewwiren, yerna d izimer i d lmeṣbaḥ-is. Leǧnas merra ad lḥun di tafat-is. Igelliden n ddunit ad d-asen ad seǧǧden, ad anzen zdat-s. Tiwwura-ines ur ɣellqent ara maḍi, axaṭer dinna ur d-yettili ara yiḍ. Leǧnas merra yesɛan ccan ad d-asen ad seǧǧden zdat-s. Ur ikeččem ɣur-s wayen ineǧsen, ur ikeččem ɣur-s win ixeddmen ccer neɣ win yeskiddiben. Anagar wid yettujerrden di tektabt n tudert n izimer ara ikecmen ɣer dinna. Lmelk-nni yessken-iyi-d daɣen asif anda ttazzalen waman n tudert yeṣfan am ddjaj yettreqriqen, i d-ittfeggiḍen seg ukersi n lḥekma n Sidi Ṛebbi akked izimer. Di tlemmast n ubṛaḥ n temdint tella ṭṭejra n tudert iwumi i d-yezzi wasif, tettak-d 12 n lɣellat, mkul aggur tettak-d lfakya. Iferrawen-is d ddwa yesseḥlayen leǧnas. Ur tettuɣal ara ad d-tili deɛɛusu. Akersi n lḥekma n Sidi Ṛebbi d izimer ad yili di temdint. Iqeddacen-is ad t-ɛebden, ad walin udem-is, yerna ad sɛun isem-is ɣef yinyir-nsen. Ur yettuɣal ad d-yili ṭṭlam, ur ttiḥwiǧin tafat n teftilt, ur ttiḥwiǧin tafat n yiṭij, axaṭer d Sidi Ṛebbi s yiman-is ara ten-inewwren s tafat-is, yerna ad ḥekmen yid-s i dayem. Lmelk-nni yenna-yi-d: Imeslayen-agi d imeslayen iṣeḥḥan, yerna deg-sen lettkal. Sidi Ṛebbi yettwellihen lanbeyya, iceggeɛ-d lmelk-is iwakken ad d-issken i yiqeddacen-is ayen ur nettɛeṭṭil ara ad d-yeḍru. Atan ihi qrib ad n-aseɣ, ama rrezg n win ara iḥerzen imeslayen i d-yettuweḥḥan di tektabt-agi. D nekk Yuḥenna i yeslan yerna walaɣ ayagi merra. Mi sliɣ yerna walaɣ annect-agi, ɣliɣ ɣer iḍarren n lmelk i ten-id-isseknen iwakken ad t-ɛebdeɣ. Meɛna yenna-yi: Ḥader ad tseǧǧdeḍ zdat-i, axaṭer nekk d aqeddac n Sidi Ṛebbi am kečč am atmaten-ik lanbeyya akked wid iḥerzen imeslayen n tektabt-agi. D Sidi Ṛebbi kan ara tɛebdeḍ. Yenna-d daɣen: Ur tteffer ara imeslayen i k-d-ittuweḥḥan di tektabt-agi, axaṭer lweqt i deg ara d-ḍrun qrib ad d-yaweḍ. Win ixeddmen lbaṭel ad ikemmel di lbaṭel-ines. Win ineǧsen ad ikemmel di nnǧasa-ines. Aḥeqqi ad ikemmel ad iddu s lḥeqq. Win iwumi yeṣfa wul ad ikemmel tikli-ines s wul yeṣfan. Atan ihi qrib ad n-aseɣ. Ad fkeɣ i mkul yiwen akken yuklal. D nekk i d alfa, d nekk i d umiga. Yeɛni, d nekk i d lḥerf amezwaru, d nekk i d lḥerf aneggaru. Lliɣ si tazwara alamma d taggara. Ama rrezg n wid yessarden tijellabin-nsen, axaṭer ad sen-yettunefk ad ččen si ṭṭejra n tudert, yerna ad kecmen si tewwura n temdint. Ma d iɛdawen n Sidi Ṛebbi, iseḥḥaren, wid ixeddmen ccer, wid ineqqen timegraḍ, wid iɛebbden lmeṣnuɛat d ssadat, wid ixeddmen ticmatin, d wid yeskiddiben, ama s imeslayen-nsen, ama s lecɣal-nsen, ur keččmen ara ɣer temdint. Nekk Ɛisa Lmasiḥ, ceggɛeɣ-d lmelk-iw iwakken ad d-ixebber tijemmuyaɛ n imasiḥiyen s wayagi merra. Nekk seg iẓuran n ugellid Dawed, d axalaf i d-yekkan si lǧedra-ines, d itri yettfeǧǧiǧen taṣebḥit. Ṛṛuḥ iqedsen d teslit qqaren: As-d! Kra n win ara yeslen i yimeslayen-agi ad d-yini: As-d! Win yeffuden ad d-yas, win yebɣan aman yessidiren ad isew baṭel. Ad ɛeggneɣ i kra n win ara d-yeslen i yimeslayen i d-yettuweḥḥan di tektabt-agi, ma yella win i izeggden imeslayen, Sidi Ṛebbi ad d-isseɣli fell-as tiwaɣiyin yuran di tektabt-agi. Ma yella win i yesneqsen seg wayen i d-ittuweḥḥan di tektabt-agi, Sidi Ṛebbi ad s-ikkes amur-is si ttejṛa n tudert, ur ikeččem ara ɣer temdint iqedsen iɣef i d-tettmeslay tektabt-agi. Win i d-iweḥḥan annect-agi merra, yenna-d: D tidet, qrib ad n-aseɣ. As-d a Ssid-nneɣ Ɛisa. Amin. Ṛṛeḥma n Ssid-nneɣ Ɛisa ad d-ters ɣef mkul yiwen.